Адамалла ахь хьаэцча, адамалла ерриг а нийсо ю и. ХӀунда ю? Суна хьо адам дуй хаьа, хьуна суна деззарг дезий хаьа суна. И суна хаа деза. Хьо со санна адам дуй, хьо со санна Дала кхоьллина шен латта тӀехь дӀа а лелош, суна белла болу бӀаьрг а белла, куьг а делла, ког а делла, даа-мала а луш, рицкъ а луш, тӀе кога дугӀа а латтош, Дала хьо со санна кхоьллина, хьо а Делан халкъах, Делан лай ву, со а Делан халкъах, Делан лай ву. Адамалла нийсо ю бохург и ду. Сайн деззарг суна хьуна а дезар. Суна сайн деззарг хьуна а дезий хаар. Хьо тӀаккха сан сийна тӀе ца кхуьйду, со хьан сийна тӀе ца кхуьйду, хӀунда аьлча цхьанний шен сийна тӀе кхийдийта ца лаьа. ТӀаккха и адамалла ларъеш йолчу меттехь нийсо хуьлу. И ю и нийсо, и ю и маршо. И санна волуш волу стаг маьрша хуьлу, нахаца маьрша хуьлу и. Тахана со хьох кхера везаш велахь, со хьох кхера везаш велахь, хьоьца цхьаъ цӀена ма дац. Хьо сох кхера везаш велахь, соьца цхьаъ цӀена ма дац. Хьо соьца маьрша вацахь, со хьоьца а маьрша вацахь, вайшимма цхьаъ цӀена ма дац. Цундела боху ас, со хӀунда кхера везаш ву хьох, со хӀунда кхоьру хьох? Ийман долуш волу стаг маьрша хир ма ву, хьайн паргӀат хир ма ву хьо цуьнца. Цо мотт-эладича дийр дац, хьо цул тӀаьхьашха луьйр вац, хьуна хьан букъ берзича, хьуна букъ тӀаьхьашха, я хьо вийца а гӀур вац и. Хьенех цо хьох лаьцна хӀара элира хьуна. Ма догӀа ла цуьнга. Вало, дӀагӀо, хьенех. Хьоьга со вуьйцучо, соьга хьо а вуьйцу хьуна, аьлла цхьамма. Тешаме ма вац и стаг, хьуна тӀедахьаш веана волуш волу стаг. Хьох лаьцна, хьох дерг эцна гӀур ма ву и кхечахь. Тергал ма де, маьрша хила, паргӀат хила. Ӏелам наха, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цуьнан диъ къамел тоьуш дара аьлла-кх, гӀиллакх-оьздангаллий, оцу адамаллий вай юьйцучул уггар коьрта бакъо чулоцуш ду аьлла-кх и диъ къамел вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар хьалхарниг. Шу кхоччуш ийман диллина Делах тешаш, кхоччуш тешаш хир ма дац. Шена, шайна деззарг кхечарна а дезаш шу дацахь. Делах, къематдийнах а тешаш волчу стага дика дерг олийла я хӀумма ма олийла. Стагехь ийман, бусалба дин кхоччуш хилар билгало ю, шен хьашт доцург, шен бала боцург Ӏаддитар, шен гӀуллакх доцург дуй и Ӏаддитар. Кхуза диълагӀа дерг, оьгӀаз ма эха. И диъ хӀума шеца лардан а гӀерташ латтош волчу стагехь адамалла а хир ю, къонахалла а хир ю, хьикмат а хир ду, Делера дика а хир ду. Хьо тахана къинхетаме вацахь нахаца, хьуна лаа ма лаьа нах хьайца къинхетаме хилийта. ТӀаккха хьоьгахь адамалла елахьара, хьо нахаца хир вара къинхетаме. Хьайца нах хилийта ма-лаъара хир ма ву хьо нахаца а. Цундела къинхетаме воцчух Дала къинхетам бийр бац аьлла. И Делан низам ду иштта. Хьо дӀахила къинхетаме, хьоьца Дела а хир ву къинхетаме. Хьо шен халкъаца тахана цхьаьнница къинхетаме хуьлуш, цхьаьнница гӀиллакх лелош, таро йолчуьнца и лелош, мискачу стагица и ца лелош дерг и гӀиллакх ма дац. ГӀиллакх долуш волу оьзда стаг, цо массаьрца леладо гӀиллакх. И массаьрца цхьатерра нийсонца гӀиллакхе хуьлу. И ду гӀиллакх. Йиснарш кепаш ю.